A sopra de sa Sardigna condizione de chelu a succumenzu pacunuilu che in aumentu de sa copertura desernuese in su cursu de su die. Pentorso a succumenzu debiler mudongioso che tendene a si ponnere da sa banda occidentale. Marer movidoso o pagomovidoso che in aumentu de su movimentu de sa suntasa in sos settores occidentales. Temperaturas minimas stazionarias o in aumentu liggeru. Casteddu 8, Tattari 7, Nuggoro, Chimbe, Aristanis 9. Temperaturas massimas stazionarias o in falata lizzera. Casteddu deghe 7, Tattari 14, Nuggoro deghe, Aristanis 15.